Acha, norok tini tam karonwi je ponchayat gherao khaikha abo kisa sai Nok pamani kothor kwlaiwi nok pamani. O rang baksa mano baksa maya. Aboni bagwi chwng oro ma phaio ponchayat o. Hingke koi jona rok mankha na je? Borok sao je tabuk 207 jona list rohorjak khna hinwi je tabuk GRS. Bo, bono chwng tei bagi khe borok chwng ang abo sami ang thani list kwrwi. Ai, hingke abono chwng tak ponchayat secretary no oro nango, BDO no oro nango. SDM no nango. SDM no nango. Mane aboni bagwi norok ponchayat gherao khaikha ta na, rang khaibani bagwi. Khoroksa khoroksa borokni no duita tinta kotha tongo ha. Borok thuna jaga porjonto se kwrwi, borok bo maya. Watwi season tabuk watwi phaio, tini khwnano watwi phaio, bo jaga thunai. Abono proshno khaio chwng. Ponchayat secretary no, BDO no, tei SDM no. Nwng abo sabai na, takhuk rok, takhuk rok. Nwng abo sabai de. Sabai de, joto no yak sabai de, hwnwi. Tangani chwng oro tini mutike phaina nang ba, hai. Kaisa kaisa ni borok tinta charta nok panai tong tongo, hai. Borok thuna si jaga kwrwi, bo jaga thunai. Sibir tongo, sibir tongo, phai khe borok rinai saka. Ta pono maya hwnkhe tei bukur manai abono sabai de. Chwng da, chwng khai, wngkha chwng sibil tongmani, chwng kunu mungsa phano manya, chwng magana tongthok khe sibilo, chini nok kwrwi huk kwrwi wngwi se chwng ma thango, o sibilo. Ma rinai chwng mo dabi khaimani jora chwng ma rinai. Aboni bagwi norok ponchayat gherao khaikha ta na? Ponchayat no nwng gherao khailaio. Abo Dokhin Moharanipur ADC village ni gram ponchayat, abo tabuk rangni mayani bagwi gherao khaiwi talaijakha. Baksa manwi tang ta khe maya na baksa.